Курдаш радиоһы тәҡдим итә. Hayırlı saatler Respublika. Машинаһы ай-һай ак икән, тапшырыуҙы башлар саҡ икән. Юҡ, йоҡлама ҡараусы, йоҡлама. Йоҡлауын йоҡламаҫтар бәлки, Йәмил. Сөнки нитәһендә ураҙа, әле ауыҙ асыһы бар. Ә һеҙ тәүҙә күҙҙәрегеҙҙе асып, беҙҙе иғтибар менән ҡарағыҙ, сөнки беҙҙе ҡыҙыҡлы ҡунаҡ һәм һуңғы яңылыҡтар көтә. Беҙ билмән, майонез, кетчуп кеүек. Бергә ҡушаң, айырылып булмай. Һәм һеҙ айырылмағыҙ ҙа. Беҙ башлайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, аңлауығыз, бөгөн беҙ билмәнһеҙ генә. Әммә майонез менән кетчупты бергә ҡушып ашаһаң да, икмәккә һалып ашаған осраҡта тәмле генә килеп сыға. Студенттарҙың яратҡан ашы. Әйе. Шуға күрә тәме һеҙгә хуш килет дип башланабыҙ. Яңылыҡтарҙы барлауҙы башлайбыҙ. Евровидение тураһында һөйләр әлбиттә. Хатта күрһәтер инек ҡайһы бер сығыштарҙы, әммә Рамаҙан айы бындай һүрәттәр ҡарарға ярамай. Ысынлап та шулай. Шуға ошоларҙы тыңлағыҙ. Ғәзиз, ниңә Японияла сығарылған тәгәрмәстәр йәйгә эҫелә йөрөмәй, Рәсәйҙә етештерелгән асфальт йөрөй? Был мәңгелек һорауҙарҙың береһе. Мөхәббәт бармы ул тигән кеүек? Эҫе көндәргә ысынлап та әҙерлек башлана. Һин әҙерме? Мин әҙер. Ауылдан ҡаймаҡ та килтерттем махсус рәүештә. Ә һеҙ иһә аҙна яңылыҡтарының беҙ һеҙгән ҡаймаҡтарын тыңлағыҙ. Рәсәй халҡының 78% аҡсаһыҙ ҙа, йәғни зарплатаһыҙ ҙа эшләргә риза. Күңел кинәнесе өсөн генә. Эшенә барып ҡайтырға риза булған. Был хаҡта халыҡ фекерен белеү үҙәге белгестәре еткерә. Ғөмүмән бушлай түгелдер инде. Бушлай түгел, бына үҙаллы килем килеп торғанда, аҡса булғанда ғаиләлә, һәм ул ашарға кейенергә еткәндә, кеше былай ғына эшкә барып ҡайтырға риза. Анһат ҡыналар, тип әйтерҙәр инде беҙҙең ауылда улар хаҡында. Тимәк, ҡалған 22% шул иҫтән филүстә бәлки. Әйе. Мәҫәлән, лотереяла еңә ҡуйһа, бөтөнләй эшкә йөрөмәйәсәк. Юҡ, ҡалған 22% ул филүс һәм һаҡсылар. Улар тап ошо лотереяла отор өсөн тәүлек буйына кроссворд сканвордта сисәләр. Һәм ғөмүмән эшкә йөрөргә теләмәйҙәр. Ә ни өсөн әлеге ваҡытта бына шундай халыҡта эшләргә теләк уянды, тип уйлайһың? Сөнки Ярты май буйына ялыттык. Хәҙер иһә май айында алған эш хаҡығыҙҙы һанағыҙ ҙа, һығымта яһағыҙ. тынысланығыҙ. Сөнки нервыларҙа аҡса кеүек. Кире ҡайтмай тергеҙелмәй. Дауам иткәндә, аҙнаның иң төп яңылыҡтарының береһе, бер ҙә Украиналағы яңы президент түгел, балалар йырлай, өлкәндәр талаша. «Голос дети» проектында киләһе миҙгеленең рекламаһы ошолай булырҙыр моғайын. Был аҙнала беренсе канал үткән финалдың һөҙөмтәләрен кире ҡаҡты. Сөнки тикшереү күрһәтеүенсә, кемдер ул һөҙөмтәләргә ситтән тәьҫир иткән. Һәм беҙ беләбеҙ кем? Америка. Ысынлап та Америка бит беҙҙе ғәйепләй. Эйе, Рәсәй президент һайлауҙарында ҡатнаша. Ҡыҫыла тигән. Үҙҙәре лә ҡыҫылып ҡарағандар. Усағыштырып ҡараһаң, ул бит һайлауҙарҙың яҡынса бер үк кимәле. Америка президенты һәм «Голостағы» финал. Ошо уңайҙан бер шаяртыу бер әле. Йә. Йәмил, беренсе iPhone менән беренсе канал нимәһе менән айырыла? Нимәһе менән? Беренсе iPhone әле һатылмай. Китапҡа яҙып ҡуйырлыҡ. Хөрмәтле тамашасылар, Өфөләргә юл төшә, иғтибарлы булығыҙ. Бында һәр мөйөштә тейеп әйтерлек юл хәүефһеҙлеге хеҙмәткәре тора. Әммә улар араһында ла ысын кешелеклеләре бар. Һәм шуларҙың береһе Ғафури урамында тора. Бына һеҙгә видео яҙма тәҡдим итәбеҙ. Үҙегеҙ күрегеҙ. Һәм бөтә ДПС-тар да ошолай булһын тип теләгеҙ. Ғафури урамында бер ҡыҙыҡай юл уртаһында һүнеп ҡалған. Ғәҙел, намыҫлы, һатылмаған ДПС хеҙмәткәре уның автомобилен этешкән. Ғөмүмән интернетта видеоларҙың ике төрөн генә ҡарағанда күңел шулай йомшарып китә, нисектер рәхәт булып китә. Ул
ошондай инспектордар туранда видеолар һәм бесәйләр туранда. Әгәр дә инспектордың қолында бесәй булһа, Онда гомумән экран шартлап китә. Мөләйемлектән, мимимилыктан. һәм әйтергә кәрәк, ДПС хезмәткәрләре хатын-кызы тугандан алып водитель таныклыгы алганга тиклем ода барырга тиеш минеңсә. Гомумән эйәрә бирергә тиеш һәрбер инспектор. Әйе, башта укыма дип әйтергә тиеш. Укыма, зинһар өсөн. Укыган осракта алма таныклыгыңды. Таныклыгын алган осракта алма автомобилеңде, юл һинең өсөн түгел дип әйтергә тиеш. Бұл осракта без хатын-кызларны үпкәләтергә теләмәйбез. Һәм инспекторды ла. Һәм инспекторды ла. Афарин. Һәм әлбиттә, барыны ярырга тырышабыз. Шуңа күрә хөрмәтле сыгарлыш класс укучылары, беренчедән уянып итә үгет менән һеҙҙе. Хәйерле иртә, икенчедән без һеҙҙең хаҡта онотманыҡ. Ысынлап та һеҙҙе һуңғы ҡыңғырау байрамы менән ҡотлайбыҙ. Машина йөрөтә башлағас булай йөрөмәгеҙ. Әйе. Сәпиттә генә шулай йөрергә мөмкин. Һәм әйткәндәй, быйыл да һуңғы ҡыңғырау осоруна ҡоро закон индерелде республикала. 23-нән 25-нә тиклем сауҙа нөктәләрендә алкоголь һатыу тыйылды. Моғайын һеҙ быны һиҙмәгәнһегеҙҙер бөтөнләй, сөнки беҙҙә айыҡ ҡына сәләмәт тормош алып барған кешеләр ҡарай. Әммә шулай да. Әйткәндәй, Ғәз 25 майда Стәрлетамаҡта ҡала көнө үткән. Һәм шулай уҡ ул айыҡ үткән. Һәм хатта ҡайһы бер кешеләр беҙҙә салютта аталар икән тип ҡыуанған. Әйе, Стәрлетамаҡ тураһында онотмайыҡ. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Ҡала көнө менән. Интиһәң дә 2 тапҡыр Рәсәйҙең иң төҙөк ҡалаһы исеменә лайыҡ булған. Стәрле йылғаһы аҡһын, тамаҡ туҡ булһын. Светофорҙың йәшел уты яныуға 10 секунд ваҡыт ҡалды. Һеҙгә 10 секунд ваҡыт беҙҙең Инстаграмға инеп яҙылырға. 1, 2. Мин һөйләгәнсе 5 секунд ҡалған булған икән. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөнгө ҡунағыбыҙ октябрь айында тыуһа ла, уҡсы йондоҙлоғ аҫтында тыуған. Әйе, тап уның өсөн генә йондоҙҙар үҙ тәртибен үҙгәрткән бер көнгә генә. Әйе, астрологтар шаҡҡатҡан. Ҡаршы алығыҙ республикала мәргән уҡсы хәрәкәтен башлаусы һәм таратыусы Юлай Ғәлиуллин. Хәйерле сәғәттә Юлай. Салам. Әле һунарға индегеҙме? Ҡомағығыҙ, Юлай ағай. Салам. Ниһайәт һеҙҙе үҙебеҙҙең тапшырыу итеп, ҡунағы итеп тә күрергә насип булды. Хәтергеҙҙә булһа, Айнур Асҡаровты беҙ атырға өйрәткәйнек. Эйе. Булған хәлне. Һәм ниһайәт тип әйтергә кәрәк, ниһайәт мин артҡы урындарға тәгәрәп ятып йөрөһәм дә була. Быға тиклем Филис булғанда ҡыҫылып йөрөйнең. Эйе. Филис ҡайҙа булды? Ураҙаны күтәрә алманы. Юлай ағай. Бөтә халыҡтың һорауын һеҙгә хәҙер еткерәбеҙ. Мине лә ҡыҙыҡһындыра ул. Һеҙ ғөмүмән уға атып ҡына аҡса эшләмәйһегеҙ бит инде. Юҡ. Уға атып ҡына йән аҫрап булмайҙыр инде. Юҡ. Уйлайбыҙ беҙ. Һеҙ һөнәрегеҙ буйынса кем һуң? Шәхси эшҡы бар мин. Диплом буйынса уҡытыусы. Әммә уҡытыусы булып бер көндә эшләмәнем. Диплом ята. Диплом ята. Кисәлә ята. Шуға йәштәргә әйтәм, уҡығыҙ, диплом кисәлә ятҡан. Исмаһам, ата-әсәйегеҙҙе ҡыуандырырға. Әйе. Кеше булам тиһәң, диплом кәрәк. Хәҙер инде аңлашылды. Уҡ һаҙаҡҡа ваҡытты ҡайҙан табыуығыҙ? Хәҙер эшкә ваҡыт табылмай әле. Уҡҡа, һаҙаҡҡа ваҡыт табыла. Ваҡыт табыла. Сөнки ул йөрәккә ныҡ ята. Шуға уға ваҡыт күберәк китә хәҙерге ваҡытта. Был өлкәлә аҡса эшләп буламы, Юлай ағай? Мәҫәлән, сит илдәрҙә уҡ атыу буйынса ярыштар үткәрәләр, анда вступительный взнос дигән мәғәнә бар. $100 алып, $450 тиклем вступительный взнос. Енгән кеше шул аҡсаны алып ҡайтып китә. Әйе. Ну, ойоштороусылар анда, ойоштороу мәсьәләһе, хәлтеле анда, йәшәү мәсьәләһе шул. Ойоштороусыларға да ҡалалыр инде. Әйе, уларға ла ҡала. Мына, мәсәлән, Ҡаҙағстанда хәҙер ярыш үтәсәк, 28 майдан 2 июньгә тиклем. Анда призовой фонд 1,5 млн тәңгә. Беҙҙең аҡсаға күсергәндә ул 350 мең тирәһе. Әйе. Беренсе урын өсөн. Икенсе урын 250 мең, өсөнсө урын 150 мең. Ул аҡсаны
бұл ярышты оештырушыларға кім бөлә? Хөкүмәт. Хөкүмәт? Қазақстан хөкүмәт. Олар да чөнки этноспорт буенча министрлыклары бар. Кыргызстанда мәсәлән департаменты бар. Мына Башкортстанда әлеге көндә бернеме юк. Мәргән уксы хәрәкәте генә бар. Ну мин әле моны дәүләттә, дәүләт кимәлендә республика халык иҗатында ярым ставка эшләп йөрим. Милли уеннар буенча белгесе булып. Мына минем шул бер генә ставка, ярым ставка. Ул шул Казахстанның министрлыгынан каршы тора. Һәм һезгә был аксага ярты ставкага ярышлар да үткәрергә кирәк. Ул яндар да эшләргә кирәк. Ул эшләгән генә Консультация. Консультация рәвешендә мин йөрим. Безнең республикада бармы ондай кимәлдә үткәрелгән милли традицион угату буенча ярышлар? Бар. Ярыштар үткәрелеп тора. Әле моны Мәргән уксы ярышы, халыкара ярышы фестиваль. Ул үз көн үтә, анда һава атау, явля атау, кешеләр күпләп килә. Ошо ярыштарды бәлки киләсәктә событийный туризмга әйләндереп акча эшләргә була дип уйлыйм. Без вакыт турында һөйләштек, вакыт табыла ул. Абына урын табыламы бүтә һезнең булган коралларга, киемдәргә, әллә өйдә аерым бер фатирда аерым бер бүлмәне шуга юнәлтергә туры килдеме? Минем өйдә 2 балкон, бер балкон чист минем әйдәләр. Үзенә күрә музейга уктыр инде. Музей куга, кылысы ята, янны ята, угылы ята, киемеле, итектәреле. Чөнки минем мына бер мисал тегем. Төнә гамырдары гына киеме түгел, мына безнең башкорт атларының Шаймуратов заманында хәрби кием бар. Шинель, анда ите, гимнастерка, пилотка, неләр, кубанка. Шуны һава бар. Ул минем шәхси киемдәрем. Үзегә тектиреп алдыгыз махсус рәвештә. Демәк, Владимир Батша һеҙҙе һуғышҡа саҡыра, һеҙ бөгөндән әҙер. Башта гөләдер. Башҡорттар геләдер. Балконда ат бәйләргә урын юк. Ут кызы аса каршы шул балконда гына тыгыр. Башҡорт тоҡомло аттарға бит тибенлек кәрәк. Ялан ҡырҙар кәрәк. Һәм бына ошо коралларҙы һеҙ сит илгә сығып та ярыштарда катнашаһығыҙ. Нисек була ул гомумән сит илгә уҡ хатаҡты үткәреү? Таможнялар бәйләнмәйҙәрме? Безнең хәйләкәр бер ни бар, бер милли киемгә киенәбез и Үтәбеҙ. Аптырап торғас, ул ҡарайҙар да, һеҙ ҡайҙа китеп бара? Беҙ шулай фестивалгә китеп бара. Ярай тиҙәр дә, ныҡ бәйләнмәйҙәр. Әгәр дә шулай гражданкала китеп барһаң, беренсе ҡарайҙар да, уҡтың башаҡтары пуля һымаҡ бит, патрон һымаҡ. И прям ҡыуанып китәләр. Если это то, что я думаю, у вас будут большие неприятности, ямала. Сағап ҡарап күрәтәң дә был уҡтар икән. Сразу теге. Интересно юғала. инде буласаҡ премия тураһында уйланығана башланалар. Вагонға һәр бер йондоз төшә бит. Банды үзәле тип. Димәк, уҡ янды сик аша үткәреү проблемалар тыуҙырмы? Хәҙер мына закон ҡабул ителгән. Уҡ ян менән һунарға йөрөргә мөмкинлек итеп. Һәм хәҙер яндарды мотлаҡ рәүештә теркәргә кәрәк милицияға. Номердар ҡуйып, нитеп, анда охотничий билет алып. Ошо әле пока әлеге көнгә эшләнелмәгән теге. Уның Уйланып бөтөлмәгән. Уйланып бөтөлмәгән. Милиция уже әҙерәк итә башланы теге. Ҡыҫа башланы. Ҡыҫа башланы. Ну, беҙҙә әлегә ҡыҫмайҙар, мына Мәскәүҙә. Ну, барып ебәрәләр теге, сөнки бу күренеп тора бит. Хәрби ян түгел. Беҙҙең мына балалар да ҡатнаша, теге улар да ҡатнашалар. Беҙҙең тип уйлап бу милли һыҙат, милли спорт. Һунарға әле һеҙ йөрөп ҡарағанығыҙ булдымы? Юҡ. Юҡ. Һеҙ яндарға өҫтөнлөк бирәһегеҙме, әллә арбалеттар менән дә шөғөлләнәһегеҙ? Юҡ. Тик яндарға. Сөнки мына арбалет ул тоже хәйләкәр нимәкә ит ул. Көсөң булмаһа, күҙең булмаһа, теге нисектер, сослығың булмаһа, теге засадаларына ултырып атырға уйлап сығарылған әйбер. Уны яһауы ла оҙаҡтыр. Яғни уҡты Уҡыян ул барыу теге һинең физик көсөң, үҙең хәрәтлегең булырға тейеш теге. Сапҡан килеш сығарып, атып тигеҙеү үҙе бер ни бит. Юл ағай, һуңғы йылдарҙа, һуңғы ваҡытта бына һеҙҙең ошо Мәргән уҡсы ғөмүмән милли ҡоралды тергеҙеү эшенә йәмәғәттең иғтибары күпләп йүнәлде. Шул иҫәптән быға тәнҡитле ҡараш тигән нәмәлә барлыҡҡа килә башланы, ишетелә башланы.
Хедүдеге де эшиткән хегездер. Әзмә үрдәй ирдер балалар кебек яндан ок ата йөриләр, ярыштар үткәргән балалар. Ягъни безнең халыктың үсешен Бер генә ойындар менән билдәләп булмай. Киләсәктә юрап булмай диләр. Төдеп булмай диләр. Һез буга ничек карайсыз? Янәһе бер әгәр дә шуны ташлаһак, сразу халык үсешеп китер әйме. Шулай килеп сыга бит. Мына көнсыгыш дәүләтләрдә, илдәрдә иң алдынгылар кем? Япон менән Хытайдар. Корея. Көньяк Корея. Һәм уларда шул традициялары нык хакланып калган. Шул карате, Сәй церемониялары. сәй церемониялары, там джиу-джитсу анда нидер, Харакирилар. айкидо, бута хакланып калган һәм әлеге көндә улар атып йөриләр. Атып йөриләр, уларның теге кылыстарда ярыштар үтәләр, теге кылыс менән куышып кендо дип атала. Һавада ок атулар бар. Һәм улар уга өстенлек итәләр. Милли кием менән эшкә йөриләр. И улар бер дә артта калмайлар бит. Чөнки агас тамырын үтә алмай. Әгәр тамырынды кыркып ташлаһаң, халыктың киләсәге булмаячак бөтенләй. Әлеге вакытта моны бөтен халык алга киткәндә тамырын югалткан. Тормыш укмаган. И һәм бер көнлектә яшәй аталар. Үсә алмайбыз. Үсә алмайбыз. Кайда барырга, ничек барырга, юлыбызды онытканыбыз. Нигез кәрәк. Нигез кәрәк. Һау төбенә төшкәндә мәсәлән, һау төбенә әйтәрнеп кире сыгабыз. Әйе. Бында шул ук мына тамырда кайтмаенса без алга китә алмайбыз. Чөнки ул үткәнебез, тарихыбыз ул бары киләсәктә шул юлды күрәтер. Бәйләнерлек түгел, башка тәнкыйть күзләре бәлки ишетмәс дигән. Тагы да шундай һорау биргә килә. Юайгай, традицион ул атууда, ярыштарда допинг бармы? Кымыт гына. Кымыт була. Югыйсә тикшермәйдәрме? Казы. Юк. Ярышта катнашучылар. Юк. Мына мәсәлән бер үткәргән ярыштарда безнең нык сухой закон теге. Аракы эсе ярамай тыела. Кымыздан катырак исемлек исмәйген. Әгәр кем безгә эсә кул саралар. И теге вечный бан дигәндәй. Бу бөтә ярыштарда шулай мәллә Башкортстанда үткән ярыштарда Башкортстанда гына. үткән ярыштарда һәм хәзерге көндә сит өлкәләрдә шуны кабул итәләр. Чөнки барыбер теге бу реплика хәрби коралның реплика булган бары ул хәрби Ягъни күчермә. Күчермә. Опасности бар. Әлбәттә. Бик хәвефле. Бүген әйткәндәй һез аның хафаһын күрерһегез дә бер сәпкә атып караясакбыз. Бер-беребезне генә атмаһак яңылыш. Юк. Монда техника безопасности беренче орында тора. Моны без балалар ярышларын үткәрәбез. 6 яшьтән алып балалар белән ярышалар. Менә мәсәлән, угата ярышында 120 бала теркәлгән, 120 бала килде төрле районнардан. 6 яшьтән алып 17 яшенә тиклем. Һәм бер ни булмады. Бер травма юк, ни дә юк. Чөнки анда беренче дисциплина. Атыр алдыннан дисциплина приказ бирә, буйрук бирелә, атыш бар. И аты үткәс атыш юк. Гомумән Мәргән Оксы хәрәкәтендә әйтсәк, кеше өлкәннәрдә алайык. Елдан ел артагыз беләүемчә. Арта. Тора яң кеше килеп тора. Киткәндәре бармы? Киткәндәре бар. Атып туйганда. Улар барыбер теге китәләр дә шул эргәлә йөрдәр. Алып китмәйләр. Алып китмәйләр. Ук етер ердә генә йөриләр. Яндан шәп атыр өчен көн һайын күнекмәләр эшләр кирәкме? Әллә инде ярыш алдыннан 1-2 атна эшләп алаһың да шуның белән җитәме? Һез мәсәлән үзегез ничегрәк шөгыльләнәсез? Көндә атырга тырышам. Һез кала фатирында яшәйсез. Кайда атагыз? Өйдә телевизорга? Юк. Салаватлы хоккей команда еңелһә. Яй көне мин кырда атам. Кышын спортзалда. Махсус хуртымга алынган спортзалдар бар. Ну анда барыбер дистанция әзрәк 18-20 минуттан сикләнгән. Менә мәсәлән, яйги дистанциялары 50 метр, 70 метр, 90 метр, 140 метр. Уктың иң алыс ускан аралыгы? Атуса карап, менә дөнья Рекорды тибет. Дөнья рекорды 897 метр. Километр тирә. Мәсәлән, автомат Калашников 1 километрга ата, автомат ППШ 600 метрга ата, бу уктың 897 метр. Бу ППШнан да алысрак килеп чыгам. Бу 1574 елда Султан Фатих 3-сі булганда бер уксы атып акланган ниемне.
рекордты прям замерили, нелері бар, документтары бар. Бүгінгі күнде бұл рекордты удаусы өткәрүсе юк. Аталар пока әлеге юк. 625 метрға атқандары бар. Ол флайт деп атала, оның махсус нелер, уқтар, ұрсық қимақ іштенген, еп еңілгені, и қап қаты яндар. Шуны аталарда қайватта теге уқ янды күсін өзіне ала алмай шартлайды қоя. Йойғай, һеҙ шулай уҡ милли кейемде тергеҙеү менән дә шөғөлләнәһегеҙ. Әйе. Әлеге ваҡытта беҙҙең милли кейемдә хәлдәргә һеҙҙең ҡарашығыҙ ниндәйерәк? Йәғни беҙҙең халыҡта башлыса милли кейем тип сыбар, сәхнә кейемен атайҙар. Әйе. Шуныһы бар. Мына бүгін көндә теге ағайындардың хәрәкәте бар. Улар хатын-ҡыҙҙарҙың кейемдәрен тергеҙгәндәр. Теге төрлө комплекстары бар. Көньяҡ, көнбайыш, дөнья, көнсығыш неләре, Урта Башҡортостандың неләре. Кейемдәре. Мына ирҙәрҙең әлеге көндә кейемдәре бөтөнләй юҡ. Теге мына сәхнәнән килгән ҡамсат бүрек һәм аҡ елән теге неләр менән, ҡусҡар менән. Ул дөрөҫ түгел, улай бөтөнләй булмаған. Күбеһенсә ир егеткә ҡарап бер ҡасан да әйтеп булманы теге ниндәй ул ниндәй милләттән икәнен. Гел хатын-ҡыҙҙарҙан ғына икәндар. Сөнки мына милләтте һаҡлап ҡалыусы хатын-ҡыҙ. Мына миҫал килтерәм. Кавказда бөтә Черкесский келер, бөтә папаха келер, и кинжал. Яр булмай. Чеченме, Азербайджанмы, ингушмы, кабардинецмы, нагаймы, айыры булмай. Әгәр дә эргәлә хатын-ҡыҙы булһа, шундуҡ айырыла. Беҙҙә лә шул мына башҡортта килгәндәр, ҡаҙаҡмы, ҡырғыҙмы, нағаймы, башҡортмы, уны айырып тормай. Кәзекәй, түбәтәй. Әйе, Урал ҡаҙаҡтары мына картиналары бар анда. Мәсәлән, Емельян Пугачев. Ул тоже шул башҡорт кейемдә йөрөгән. Әсәй теле диyor. Çünkü әсәй телен һаҡлай, милләтте һаҡлай. Әлеге көндә лә шул. Ир-егеттәр бөтә дөньяҡта, Сибирҙә йөрөйҙәр. Элек әбей баша ебәрһә, ихтималлыға ҡатнашҡан өсөн хәҙер үҙҙәре. Йылайғай, һөргөн язалары беҙҙең тапшырыуҙа ла бар. Әйе. Һеҙгә уны үтергә кәрәк хәҙер. Һеҙгә 5 һорау әҙерләнек. Ул 5 һорауға 5 секунд эсендә һәр береһенә яуап ҡайтарырға кәрәк. Беренсе һорау һеҙҙең яратҡан шиғырығыҙға бәйле буласаҡ. Китаптарҙа, әкиәттәрҙә, легендаларҙа, тарихта иң билдәле 3 уҡсыны атағыҙ. 1. Слава Юлаев. 2. Робин Гуд. 4. Уильям Телман. 5. Кем ул Телман? Английский уҡсы. Инглиз легендалары. Инглиз легендалары. Робин Гудты беҙ беләбеҙ инде фильмдарҙан ҡарап. Уҡсы икәнен. Слава Юлаев уҡсы. Салауат Юлаев уҡсы икәнен беләбеҙ йәшләр. Тағы ла бер һорау. Йәнен атҡанда нимә тип ҡысҡырырға кәрәк? 3 вариант. 1. 2. 3. Ҡысҡырмайҙар. 4. 5. Шым ғына атыр кәрәк. Ни генә ишетелергә тейеш? Керештең сыңлауы ғына зың белеп ҡалырға тейеш. Һәм уғысып китергә тейеш. Фрррр ғына итеп. Һеҙ Ринат Рамазановтан ҡала һаҡаллы иң билдәле кешеләрҙең береһе республикала. Шуға күрә һеҙгә шундай һорау. Һаҡаллы булған 3 билдәле кеше. 1. Юлай Гөлгүлен. 2. Ринат Рамазанов. 3. 4. Аҡмулла. 5. Тағы ла бер һорау һәм шулай уҡ һеҙҙең яратҡан шиғырығыҙға бәйле буласаҡ, ул һеҙ боронғо кейемдәрҙе тергеҙәм тип әйттегеҙ. Бөгөнгө көндә бына ҡурҡмайынса кейеп йөрөргә мөмкин булған 3 кейем түрө. Урамға сығырылыҡ. Түбәтәй. Күлдәк. Аштан. 4. Кәмәр. 5. Кәмәр. Ул Ул кәмәр шундай бер затлы, билбау, ҡайыш. семәрләнгән. Таштармы, биҙәләнгән. Уны хандар ғына кейгәндер. Хандар түгел, ул хәлле кеше кейгән. Элек ошо бер кәмәр өсөн бер өйөр ат алырға булған. Хөрмәтле тамашасылар, Юлай ағай ҡышҡыһын спортзалда атам тине, ә йәйгеһен ҡырҙа. Һәм беҙ әлеге мәлдә Өфө ҡырына Ҡариҙел ярына килдек. Йәшеллек, гүзәллек һәм ошо матур тәбиғәт ҡосағында беҙ уға атасаҡбыҙ. Ғөмүмән, йәй көнө ошо тирәләрҙә йәйәү йөрөһәгеҙ, абайлап ҡына йөрөгөҙ. Беҙҙең уҡтың башаҡтарына баҫып ҡуймағыҙ. Уҡсылар бында шөғөлләнә.
Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүгенге тапшыруыбыз угысы шундай кенә үтте лә китте. Һәм хәтергә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Әмәргән укысы хәрәкәте оештыручысы һәм җитәкчесе Юлай агай Галиуллин булды. Угатар, шәхси эшкуар һәм башка. Безнең тапшыру угата хәтер булган дип ышанабыз. Юлай агай, рәхмәт. Һәм сезгә теләктәр тормышыгызның һәр көнендә лә уңыштың сәбенең тап уртаһына эләгергә язган. Һәм Юлай агай һөйләвенчә, төрек укчыларныкы кебек һәр вакыт тормышыгыз моны шулай булган. Юлай агай, сезгә зур рәхмәт. Мәргән уксы хәрәкәте тукталмаһын, тулыланһын. Һәм бездә лә Башкортстанда ла этноспорт үсешен дип теләйбез. Амин. Зур уңыштар сезгә. Ятып калам, сатып кал. Сау булыгыз. Хошыгыз!